Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Tentuna pengarapen kami man bandu kam kerina perpulungen, tetap semangat, salam sehat man bandu kerina, gelah i bas semangat si lit i bas kita banci denga kita tole ikut muat bagin i bas kita ngelakoken Pekan Keluarga i bas wari ntah pe berngi si peempatken enda. Sope denga ipeseh kami sebagai renungen arah Kata Dibata i bas kita ngelakoken Pekan Keluarga enda, mari lebe radu ras sipindo gegeh man Tuhan, gelah arah pemabai Kesah Si Badia si iberekenNa man banta kerina, ngasup kita alu dem keriahen ukur ngaloken ras makeken KataNa. Ertoto kita. Ikataken kami tole bujur Tuhan, wari si peempatken i bas Pekan Kebaktin Keluarga enda. Iatanken Kam denga kal kami kerina ikut muat bagin i bas ngikutisa. Seh maka arah Kata Dibata si kentisik nari ipeseh ntah pe ialoken perpulungenndu, mindo kal kami alu meteruk ukur layasindu kerina geluh kami, arah pemeteh kami, semangat kami, ras kerina peralaten si ipakeken kami guna ikut i bas pelaksanaan Pekan Kebaktin Keluarga enda. Endam pengarapen dingen pertoton kami man bandu i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari enda, mari sibuka Kitab Pilipi pasal 1 ibenaken ayat 8 seh ku bas ayat 11, iogeken kami kata enda man banta bagenda nina. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambah min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu, ras pengangkan si serta. Gelah itehndu milihsa apai si mehuli, alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas wari Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Yesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Endam sebagai renungen erpalasken Kata Dibata i bas bahan Pekan Kebaktin Keluarga wari si peempatken enda. I bas kita ngikuti Pekan Keluarga wari si peempatken enda, tema si ibereken man banta emkapen ertambah min keleng atendu. Adi ngerana kita soal kekelengen i bas jabu, perjalanan kehidupan keluarga-keluarga i bas doni enda, pasti sada impian i bas jabu e emkapen. Uga maka perjalanan kegeluhen jabu e sempabu, harmonis, ras si debanna tentu sada hal harapan si lit i bas kerina jabu-jabu si pantek i bas doni enda. Untuk mewujudkan jabu si harmonis, enda tentuna berbagai-bagai cara perayaken si ilakoken jabu-jabu si lit i bas doni enda, gelah impian hidup harmonis di dalam keluarga terwujud ras pe ternanami ulih daripada keharmonisen e. Lako banci enda terwujud ntah pe jadi sada impian yang menjadi kenyataan. I bas wari si peempatken enda, tentuna iajuk kita kerina perpulungen, iingetken kita arah kebenaren Kata Dibata si jadi renungenta, gelahna banci enda sada hal si jadi perayaken ke depan yang harus kita wujudkan di dalam keluarga kita, mampu kita nyatakan, mampu siwujudken sada hal si nyata i bas perdalanen jabuta kerina. E maka sinen enda, uga akapndu Paulus ketika dia ada dalam situasi di penjara kehidupannya. Turah denga sada motivasi, turah denga sada perukuren si ertedeh ate nandangi perpulungen si lit i bas Pilipi. Ini satu hal yang luar biasa. Banci kehidupan dalam penjara, dia tuangkan isi hatinya yang begitu dalam. Emkapen si idah i jenda, i bas ayat 8, ituriken i jenda ketedehen ate Paulus nandangi jemaat Pilipi. I bas ketedehen atena e ituangkenna bahwa sada harapen, sada ketedehen atena si enda ituliskenna, icidahkenna dari ungkapan hati yang paling dalam. Si idah i jenda si utamaken Paulus adalah uga maka banci enda i bas kegeluhen, uga maka banci kepentingan jemaat si inomorsadakenna, sementara kepentingan keinginannya untuk bebas keluar dari penjara itu bukan satu hal yang utama yang harus dia perjuangkan dan dia kejar. Tapi dalam situasi terpenjara, satu keinginannya emkapen, uga maka banci kekelengenna, ketedehen atena enda banci terwujudkan dengan apa yang bisa dia lakukan, dengan menulis surat menuangkan isi hatinya, bentuk kepedulian dan kasihnya kepada jemaat Pilipi i bas paksa enda. Mbelin kal kekelengen Paulus si idah jenda, janah i bas belinna kekelengenna enda, ikatakenna bujur man Tuhan karena dia masih bisa memiliki hati untuk mewujudkan kerinduannya terhadap jemaat Tuhan si tading i bas Pilipi enda. Betul-betul memang si idah i jenda asal ingetna perpulungen e, dia doakan dalam kasih yang begitu tulus dan nyata kepada Tuhan terhadap apa yang dia rasakan. Enda sada hal lebe si ituriken arah kata enda. Si peduaken, adi sioge tole i bas ayat 9, kai kin situhuna topik doa yang Paulus panjatkan kepada Tuhan mengenai jemaat Pilipi? Isina kal i jenda emkapen isi doa Paulus itu, uga maka ertambah-tambah kekelengen si turah i bas kegeluhen jemaat e. Sering kita mendoakan orang lain, uga maka pasu-pasu Tuhan bas pendahin kesehatan, bage pe kecukupen ras si debanna. Tapi Paulus berbeda sekali dalam doanya dan surat yang dia tuliskan kepada jemaat Pilipi. Topik doanya adalah bagaimana jemaat bisa bertumbuh dalam kasih yang sempurna, yang sebenarnya, memiliki hikmat dan pengetahuan yang benar akan kasih itu sendiri. Enda luar biasanya topik doa Paulus. Jadi betul-betul memang senina ras turang, kekelengen Paulus e, harapenna kepada jemaat itu uga maka kekelengen e bertumbuh. Uga maka kekelengen e harus betul-betul enda datang dari dalam hati yang paling dalam dan diwujudkan dari sikap kehidupan yang dibarengi dengan pemahaman dan pengertian yang benar. Kai tujunna? Gelah kekelengen si isehken e ras pe iertiken e la enda salah sasaran. Kekelengen e tepat sasaran, gelah banci tergejap, dirasakan kehadiran kekelengen e betul-betul mbangun kula Kristus i bas kerina kecibal kegeluhen perpulungen. Janah yang ketiga, ayat 10 sampai 11. Tujuan Paulus untuk menuliskan surat ini kepada jemaat Pilipi adalah gelah perpulungen e tehna enda betul-betul arah pemahamen si payo, ngasup ia membedaken apai nge si payo, apai nge si salah. Gelah i bas ia beluh mbedaken si payo ras si salah enda, tentuna enda membenahi dirinya untuk mempersiapkan dirinya agar di dalam perbuatan tindaken kekelengen si kin enda jadi sada wujud nyata si ilakokenna, betul-betul mempersiapkan dirinya untuk menunggu ketika Yesus datang kedua kali, kehidupannya tidak bercacat cela di hadapan Tuhan. Perpulungen e la lit cungikna. Perpulungen e betul-betul mempersiapkan dirinya dengan baik. agar ketika penghakiman itu datang, mereka betul-betul sudah dipersiapkan lahir dan batin untuk menerima keselamatan yang diberikan dan yang sudah dipersiapkan untuk kehidupan jemaat tersebut. E makana i jenda ikataken Paulus kepada jemaat itu, harapannya melalui suratnya tersebut, la banci lang idalinken kebenaren i bas kegeluhen. Sebab i bas ndalinken kebenaren e berarti enggo ndahiken bagian daripada pekerjaan Kristus di dunia ini. Kita sudah bekerja untuk mewujudken dahin si ipeseh Kristus nandangi dunia enda, e me kapen kerna kebenaren e. Jadi alu litna kata enda, ndai ikataken e me kapen ertambah min keleng atendu. Arah kata enda ibabai kita kerina, Paulus penjara bukan membendung, membuat dia tidak bisa mewujudkan kasih kepada orang lain. Ipakena enda kemajuan teknologi i bas paksa enda arah surat banci ia nehken kekelengen dan perhatian kepada jemaat itu. Tentuna kita i bas paksa si genduari pe, ibabai kita arah kemajuan teknologi masa-masa pandemi enda, ternyata kita bisa berinovasi melalui media online. Lako banci enda nehken pelayanen e, banci tetap berkobar-kobar, lako banci sisehken keleng ate Dibata nandangi kegeluhen temanta manusia, apalagi di dalam kehidupan keluarga kita sendiri. Ibekali kal kita enda lako banci kita berinovasi, lako banci tetap silakoken erburak-burak perbahanen kekelengen i bas jabu-jabuta, gelah jabuta e pe banci ka jadi sumber kasih kepada orang lain. E makana si peduaken si jadi renungenta e me kapen engkelengi. Adi sioge i bas kitab Matius 22 ayat 39, apa sih bukti kekelengenta nandangi temanta manusia? Paulus enggo ngajari kita, tandanya kita mengasihi saudara-saudara kita, tandanya kita mengasihi keluarga kita. Tentu enda salah sada si harus silakoken e me kapen melalui doa kita. Keleng ateta anak jabuta, keleng ateta perbulangen, ndehara anak-anakta, tentu kita sebut namanya di dalam doa kita kepada Tuhan. Itu adalah sebagai bukti kasih kita kepada mereka. Begitu juga kepada saudara-saudara kita yang lain. E maka selanjutna ikataken i jenda doa Paulus agar jemaat berlimpah dalam kasih. Pertotonta pe tentu, adi kekelengen e berlimpah-limpah lit i bas kita, tentuna enda jadi sada modal si banci sipakeken, lako banci arah enda me sicidahken i bas kegeluhen jabuta. Tentuna enda kita bisa menyikapi, melakukan satu hal yang Tuhan tuntut dari kehidupan kita, e me kapen kebenaran kasih yang sesungguhnya yang bisa kita praktekkan di dalam kehidupan kita. E maka, selanjutna sebagai renungenta kekelengen ni Tuhan, kekelengen si idasari alu pengertin ras pemeteh, erbahanca kita enda i bas muat keputusen, i bas nehken kekelengen e, la salah sasaren bagi si ibabai kita arah kata enda. E maka marilah kita kerina, kasih itu adalah kata kerja yang harus kita lakukan, bukan hanya berhenti dalam kata-kata, tapi harus terbukti dalam tingkah laku dan ucapan kita yang dibarengi dengan hikmat pengertian yang benar daripada Tuhan Dibata. Dibata si masu-masu kata enda man banta kita kerina, gelah banci ertambah-tambah keleng ateta si wujudken kita i bas jabuta, i bas keluarganta, i bas perpulungen ni Tuhan, bage pe nandangi anak-anak Dibata. Tuhan Yesus memberkati kata enda. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. Ertambah keleng ate kami erkiteken tambah gegeh pengertin kami i bas mempraktekkensa i bas geluh kami. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah erguna nambahi semangat kami kerina anak-anakNdu i bas nehken kekelengen si payo rikutken si ngena ateNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.